Limbano rasyumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ladlaw po, anas daw ni Crisante. Ajak na ba no? Kat naglinga. Dumutang to di panawan. Ama-amuan na asa anak at tao. Ngamsakbay ama pasamak na ita. Masapol at tungal kong tibiyag na. Oh, apay adiyo binitbit na kita karga itilugan sa ano? Sabihan na kita tilugan nyo, boss Crisalde. Anya? Uray na ikire, sa wanbat. Ang mga nun ay tindag na, titiras. Oh, salbag! Amay nagpungtot ka, Crisante. Ako, Rodea. Jak na lapdan tirik na. Kat day atirong. Ayan na. Boss! Na kayo kaya ba? Simur pa'y kayam ni Rodea. Sa dino tinapanam tirong. Itay dimtang kami kin Rodea ditoy. Awan pulos tao. Kuha kami, boss. Madamdamakan ngagkalintagan tirong. Pinaalak kin ni Sanong dagiti daddo mga intugot mi dito'y bantay. Ngum awan kano tilugan. Ang mga no, adda nang itinag itidaraas. No, hindi nagday ti daraas. Kasano nga rudan. Anyan to ti pagluganan tang agawin. Sino ka ba ti magitinag ititiras, boss? Saan ka ngagsalutsud pay? Tungpalam tibilin ko tirong. Sa pulon nyo tilugan, maawatam. Sige, boss. Na kayo, lima. Pagiraman ang sanong. Sumurot kayo kanyak. Na kayo na ba? Ituloy yung tagpukan, hindi kayo. Bruha? Higante? Oh, salbag. Anya abruha kan higante nga ibagbagayo. Agtignay kayon! Inton madamdaman akasarita ka, tirong. Abaya tumalangkyaw ka, si kalalaki. Kaya't muka day, maitakwak kayaw, itidiraas. Ina, ad-adan ang napabutnan. Saan nga agsasawa? Ang mga nalasin na ta, kat inton makasubli iti bantay, ipulong na kinitrong. Hindi Crisante, kunam. Ungayam, kuna day ta akir is, ngadda ka ni Crisante ti bantay. Dahito ka tinaglugalan na, idikadwana ang babae. Kiris! Asino, ti babae akadwa ni Crisante, asimbangpet dito'y bantay. Nay, timalyaw ti lalaki, ngayon saan ngagtimat. Santan na pagproblemahan dayta, Kumar. Uray asino pa'y ti kadwana. Ina, si Miplag tinapig sa angin. Tumangad ka! Maur-urnong tinapuskol nga ulap iti tangatag. Isardan mo ang tilugan, Kires! Adeda, si Marda. Apay pinasardeng itilugan, Nina. Anya ti pang panggapan niyo? Si kalang ti agtuloy ngagsubli iti patad. Agbati ak. At danas ka nga ramidan. Kasla agbagyo matan iti kinapig sa tiangay. Nakaululap. Ay, makatudtudon sa. Ay, sapay kumatagtudong agpaysaw. Tatang, Ay, titang tangadin nyo? kasla nga rod makatudtudaw sa mara. Nasaya at ano agtudo tatang. Nagtagaang. Ay, niya pa ilat oras. Nadari puspisa kung itilinged. Kapilitan, nagsukatak man na iti kawas ko. Ay, nagsaya at lakit din no agtudaw. Ay, saan lakit ting agbagyo Buntatang, numuna ta natapuganan ti bulan ti panagbabagyo. Ay, Angam ni, saan tayo pa'y nakapagraet?
titeras, Crisante. Ang mga tanang nitinak ititeras. Hanggang mo sino ka ba? Talagang awan tilugan ko. Sinalbag. Ang mga hindi nagtiteras, boss. Katanya pa ila teraramidan nyo. Idalwang dagiti kakadwang. Ako malipkip iti deraas, tirong. Anya? Anya ti pagmulanglangam. Agtignay kayon! Masapol nga maipanagnak yung kanya. Anay tinag iti deraas tilugan. Maawatan nyo! Ngayon kayo kumagang tatang mo itiruar sa Mara. Ngam si Brooke kamagtag. Unang, itay nagpakada ni tatang, ang mapanapurwakan dagiti baka kanwang iti ruot a kanenda, iti sitok ti mangga na kapangdanda. Simbrikak mo na, kaslang amin adda arbis na ibuyog iti napigsa nga angin nanang. Baka tudtudon sa ngagpaisaw. Naimbagmat. Ta saan anapan inwarwar ni tatang mo dagiti dingwag. Iwarwar laang ni tatang dagiti dingwan, numapan iti bangkag. Mabain, magaw at dagiti baka kanwang dagiti bunubon. Dadakkel damot lang arudan. Mabalbalin ko man ti agraep, no agtudon. Wan nga rod nanang. Balagip ko gayam. Nabayagan asaan asim marungkar ni Crisante Unang, idila naminsan na kalman tinaudi. Ang nasayaat mo't no agsardingan. Sardingan na kung awan mo't panggap ko ang mga kunten ko. Nasaya at lang ano mapanunot na daita. Unang, adamot ni Rodea. Adayo na pimpintas ngam iti siya. Impakada itay ni Crisante. Asurutin na datino, tapno tumulong amang sakol iti nagluganan mi. Anya pa'y nga ron, na intinagda iti daraas. Nalulukog gayam, dagiti tao. Asino kuma, tinangitinag. Kaslain ganda ni Crisante, di mangliklik kanyak. Amangan no saan na akayat asungbatan, dagiti kayat ko adamagan kenkwana. Rinirib kano ti bruha, kan ti higante, dagiti tao na. Ang saludsudak kuma, kadagiti nabati apasurot ni Crisante. Masinga, ti pa nagtrabaho da. Maamuak tumatlaan. No anya tinapasamak, kadagiti pasurot ni Crisante. Nakamutputan si kumalipkip. Nagpapabay ti teras. Natitira dagiti bato. Naimbag. Awan na tamaan iti. At nagtulit na bato manipod iti nga to. Sagad. Agangin pa lang iti nabigsa. Naimbag na naturat dagiti kakatwak ang nagpapaba. Nakita yung kalitilogan. Napanan lang arod. Kasla nagpukaw nga asok tilugan. Nagpiksa kayang tiyakos di paras-pas di baba. Mga ano na yan o dan. Huwag niya, tirong. Awan boss. No natin lagi titiras. Abang ano, nayari o dan. Salbag. Binaon ko adagos ni Sanong. Awan adagos ang tilugan ko. Sayang alugan. Pinusan. Abang ang nintalaw ni Kires. No, saan kayo ang nagkikinawatan? Nagawit si Koron. Ituloy yung kit niya sa pulong tilugan. Awatan niyo. Tantani ako na. Imbag na nakakaputak. Nagtatarusak ko man hindi baba. Natayak lagi di ko man na nagtiso. Sumalsalog kami. Madamdama pa'y. Makadanon kami to ni kalsada. Nagturong iti patad. Manipod itay pinasartang ni na bakatilungan. Kan
Inasikkan na ni Kiris. Sana na matimtiwag. Napas na kiti panagmaniw na. Anya nga tatimbaga ni Ina bagat kang kuhanan? Kanlata nagbabawi ti panunod ni Ina bagat. Siyak lang din nagtuloy apon mo pa. Adda nga ta pakay naigan na iti kadda dakrisanti iti banday. Adda ka no kadduhanan ang babae. Sino ka tatay dyan? Kan anya ti pangpanggaban na. Nanang, nagarbisan. Talagang agtudon. Katad niya pa'y laang ti saan na sumrikan ni Tatang Mau. Pitaw! Gabagan na gurigur ka marbisan! Tang, Ay, nagarbis mo tan. Dahanok kumaamapan kasarita ni Komar ijay bangkag. No ipig sana ti agtudo, itong bigat langan, amapan mo kasarita. una tatang, mabasalakit din ni Manong Komar no ipigsa na tagtudo. Naimang tinamayan ni Komar iti kalapaw. San basta mabasa dayjay? No apay kat nga minadi na kayat tiagyan dito'y balay. Panagkunak. Mabaeng. Dapota balasang ni Samara. Anya ko mo ti pagbainan na tatang. Ah, Kasla ka pamilya tayo mutten? Saan lamot alangati managbabain? Saan lamat timtimot, tatang? Anya nga tangag paiso ti gapuna. Adi kayat ni Manong Komar ti makipagnait kada kami. Urekla. Umanang sa pasimal pa, boss. Tanda niyak nakarus ko si Day. Talagang awan tilugan niyo. salbag. No saan anat nagitideraas? Asino tinangala? Ang mga nudaya, bro, ha? Kandi kadwa na higandi. Anya ti kunam? Pamalakay ko, ma. Uripag namagan nyo na kiti kakadwa ka. Saan nakapagpungtutan tirong? Agsubli tayon kadagiti kakadwayong agtrostroso. Mataktikanan nga gururay ni Rodea. Uwan, boss. Kasalungat ang may pagkakan ni boss. At talo ti kadwa mi anatay. Anya ti kunam tirong? Talo akakadwam tinatay? Boss! Ha? Pagkawanan na ko ba? Diyak pasol din na masabag. Natupakan dahil tinatwang nga kayo. Kat asino takim basol? Kaya't nakadya konsensyaan? Saan, Ha? boss? Daya bro, hati akin naramit. Inyaw awan na kami ba? Kan tinakaw na nagitipagpukan. Saan mo nga ituloy pay? Jak mamati ka dagit ang ibagbagam. Boss, mamati kayo. Agulimot kan tirong. Umay kayon. Masapo lang makasubli tayon iti ayan dagiti kakadwayo. Kat balaagan ka. Saan ka nga agpadlaw ken ni Rodea? Di ka mangipakita iti anyaman a pagatapan na. Baliwan tanto ti agsarita inton rabi. Inton nakaturugan ni Rodea. Papanam ka dayta, imbarikas mo man ang tatalunasan mo pitaw. Kas lamapan kamutin makigubat. Ne, titalunasan ba't nga agpaisun tinaalat? Abay da ngamin iti bunag. Tatang, kaslama pan kayo mutin makigubat iti dita na ngayo? May mayat la da ito nga armas ko no masalamaak itay kun kunada akarasaan. Kaslatakyag ka no ti kadakkel na kalt. Ay sus, di ka pa ikot matay adagos na makagatnakan. Apay tang, papanan nyo kami na talaga. May nakasarita ni Kumar. Oray ta sa adan nga gar-arbes. Amangan ngamin no agtudo iti napigsa inton malam. Ay, mabalin mo't nga inton bigat laang nga nakasarita yo. No agturo inton malam, di saan kayo matlaang ang makaarado tang? May mayat pa iti agarado do agtudo inton rabi. Saan kit de ang napigsa uday? Sige,
Mapana ko untap no makasubliak matla adagaws. Pasensya kan, Rodea. Natektekan kan ang naguray. Impilit mo matngamin ti si Murot diti bantay. Dahito ti kayat ko, Crisante. Kan sana ka natatagkan. Binoy buyak dagiti taong nga agpukpukan ka dagiti nagdarak kalakayo. Kumusta ti panang sapulyo iti napukaw alugan mo? Saan miya nabirukan? Pinababakpay dagiti tao kiti daraas ang umawan. Saan ka di? Delikado day tangay naramid da. Kasanon no naknagda. Kinabahalan damad. Anya talaga tinapasama kiti lugan mo. Baliwa ka pabirok inton bigat. At apon ni Tirong, asaan kami ang nagkinaawatan kinikiris. Ket nagsubli iti patad. Amo na nga ron, no kaano nga agsubli tayo iti patat. Problema na daytan. Angam na makaanos kalakit di. Talong aldaw ta ditoy. Makilugan tanton iti truck nga agkarga iti troso. Kalpasan ti sumagmamanungal daw akad dami kan inabakat iti bantay. At dahak manan iti patat. Anya nga tati makuna da ama pitong, ayak nagparparang kadakwada. Nilaunay sa Mara. Kat niya nabakat. Anya nga tati pangpanggapan na. Tapay ang nagbati. Ganda di akir is. Apay nga, ijay tinagturongan na. Agsublingatan iti bantay. Malagip ko man ang tinapasama kiti bangkag. Sumurot akto ni tatang intong bigat iti bangkag. Maistoryak tuman kini manong komat. Angam, ada ijay bangkag iti. Amo na lakit di tinapasama. Day, kasla dapat tantanawom di ta kalsada. Eh. Adya ko Nang, ada ngamin pampanunutot. ni kadi ko maar. Wano ni Crisante. Agpada da sumipsiplot iti panunot ko nanang. Ngam ad-adda mariribukan akken ni Crisante. Anya nga tati aramidin na. No dinak tumapilit ang mga klon ko ana. Day tamot ti pampanunutin ni tatang mo. Iso ang madana aganak mo. Sa mga ipangpangta ni tatang mo. Kat ni Kumar, anya ba ti pampanunutin may papankan ko ana, Samara. Ha? Ibagak nga takan ni nanang. Di pa nakariribok ko itinapasama kiti bangkag. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Malagip ko man ang tinapasama kiti bangkag. Sumurot akto kan tatang intong bigat iti bangkag. Kat maistoryak to kan manong Kumar. Ngam, ada kiti bangkag iti. Amo na rakit iti napasamak. Day, kasla ada tantan awam di ta kalsada. Nakasamakid kamot di ta paladpad ti tawa, Samara. Adalan pang panununtot, nanang. Ni kadi Kumar, wano ni Crisante. At padada malaglagip ko, nanang. Ad-ada mariribukan na kini Crisante. Anya nga tati aramidan na. No sanak mapilit nga mga klon kan kwa na. Day tamot ti pampanunutin ni tatang mo. Madana aganak. Tamangi pangtakit din ni tatang mo. Akat ni mat Kumar, anya mat pampanunutin may papadkan kwa na. Kwa nanang. Ibagak ngatan, di pa nakariribok ko, itinapasama kay bangkag.
Oy, Samara, kita ang deta sumugad. Saan ka diyan ni Kumar? Ni, isumat nga pa nanang. Manong Kumar, dumanan ka! Ah, Samara, hasla maragsakan ka launay. Kuha nga min nanang. Ala, ingka nga ron sabten. Naimpagbanta nakapanunot mo't lang nga umay dito. Saan da ka taaya nagkita kang tatang mao? Dahil tijak ka mo nanang. Sige nanang, sa batak ni Manong Kumar. Daan kayo ka di nagkita kang tito, Kumar. Itay pa'y nagpakada ah. Saan mo't nana? Ang mga nuda sa bali ang napananawin no dinawas na. Ay, abang ano din mau aspay laang ayan ni Baak, di tabariker. Ay, imbaga na nga itay nga umay nakakasarita. Taagarado kayo inton bigat. Oray sa nang ibaga, nakasaganak lata ka na yun. Sanak apo mampanaw iji bangkag. Ay, ne, kasano nga ron na ito'y madanagan ni Samara tawan nakasagana nga'y pamerienda bikon ka. Awan na nyaman na, nana. Sana ka mabisin. Ado pa'y mutkiti atin na bati akamote. Ala, ayabak ni Samara tagsarsarita kayo. Kasyak ti mangiling ta iti meriendaan tayo. Mabiit laang, ha? Awan ba't ni Kumar dito'y kalapaw na? Napanandangat ah. Ay, agtugtugawak pailaan. Pag inanaak, di manguray kan kuana. Ay, nabanugak anag na. Narigat samot nga aradwan. Di nagmulaan ide iti mais. Natangkenan ti daga. Ay, bareng agto daw inton rabe ay uray apagbiit laan. Nandanin matumbatay tak kayo, apukpukanin nyo. Agan nanad kayo. Ang mga no at matupakan kada kayo. Saan Ros? Ini tulog ka, dapat matay ka na tayo. Nagadugayam, tinatagkala kayo ito'y Crescente. Oh, Rodea. Nagkapwam ka di. Siya Kumar, dagiti kay kayo. At dagiti nakita kasabong iti aringgawis, dagiti kayo. Orkedya dagijay. Paulik to ka dagiti tao. Napanagayam ni Tirong. Isulaan ti saan ko ang makita. Binaon ko idaken sanong amang sapol itilugan ko. No, saan anat nag-itideraas? At dalakit din ang ala. Uray gayam dito'y bantay. At dagaw. Amang ano tulisan dagijay. Uno tatao dagiti daduma matlaan negosyante ng agtros-troso. Naibagtay may kama nung Kumar. Adda ngamin kayat kung ibagakin ka. Kaputaging ka ita. Maburbur siya anak pailaan. Anya da jay, Samara? 5 nga tangnal daw tinapanabas. Di mo, magtagtagayin na paklaan. Adag mo ti bangkag. Nakita ka. Naglangda ka na gawit kalpasan na. Samara? Nasapa ka na panigibang kagidi. Saan ka nakita? Pagamuan. At nagparang amay saan ang isita parswa. Nakabutbutan. Ginamatan nak. So nagikikisak. Pinukawan ka. Anya? Idikuan, timtan ka kat kinarangat mo dayjay dakkel ang isita parswa. Ita, si kaman ti mangibaga. Tagtagain ko kadilaan dayjay. Samara, saan mo gaman naripatan da dyan na pasama? Nakiktutak iti manggag kutikis mo. Nagtartayak ni Masidag. Sakpay ang nagamatan na kati ng isita parswa. Tinurupkon. Ay, no kasta pudno na pasamak dayjay. Sana ka nagtagtagain na plaan? Uwan, napasamak.
Kasjay magkiditi amok. Gaputadak mo tijay bangkag iti. Nagnag na ako yan nagawin. Ngam gapo iti pan nakaborborjak kan pan nakariribok ko. Jak mo nga ibaga kadag iti dadakkel ko. Amang ano saan da amamati, ang nagpaggat ka ti da ng isi ta parswa. Mabalin asaan ang mamati ni tatang. Kan ag nervyos lakit din ni nanang namaman na. Agyaman akmanen manong kumar. Awan ang yaman na, Samara. Nakasagana ka mang salaknipkin ka. Iti ang yaman, apagkat. Dinayaw ka iti dadyang inaramid mo. Naturid ka. Nga mas tawag to kasano na paramak mo dayjay. Anya nga tatirason ko. Isoan na bayagajak nagparang ta naggurigurak. Anya? Natagtagainap ko tinangisi ta parswa. Idikwan, agurigurak matan. Nimbag ta, dimteng ni inabakat. Ha? Inabakat? Ti bruha abakat. Kabalan nagayam ti mga agas. Ita lang ang amamok dayta. Ang mga ko daytan. Manmanupay lang kinakakita iti ibagbagam nga inabakat. Kinapudno na. Sapsapulin tamanong tirong. Isu ti papasulan ni Crisante agapo ti pan nakadisgrasya na idi. Yang mga tang Crisante. Katyak nang timbaganak kadagiti tao na ito. Talo akadwa ni Tirong tinatay. Mabaling. Asaan niya ibagan Crisante na anya talaga tinapasama. Ni Tirong lang ti mabalin apakaamwa no anya talaga tinapasama. Nalakalang ama alilaw ko ni Tirong. Amo nga niya ti pagkapsutan na. Ti problema. No kasano ang makaasidag kan kuwana. Natumban ti dakkalakayo. Ado tinapukan at dakkalakayo. Una ni Crisante, adak ka na kwarta na ita. May sama na kayo tinatumba kakadwa. Agi na kayo biit. Ganda kayo tita. Masapul ang matumba matanday tapukpukanan nyo. Malapit ko na ni Aris sa kalis. Nangag ko na imbaga na iti kinikuma. Aga po iti pa nakaabuso di mo mo. Nairanran abin mga ti planeta mi. Mabalin, agay ka ti mangitunda. Ti pa nakadadaan ti planeta mi. Awan ti pipiyang ko. Naagbaligi ang kadagiti plano. Siyak to ti agtagi ko iti lupong. Agbalin to ang kabibilugan. Ang mga ano ti bruha marados, tinapagam. Anya abroha bakat ti bagbagayo. Bruha abagat? Sino day jay? Yak na nagpagka, tinanong sa aragsak, tinapanunod. Sa imbaga nagtitao ni Crisante, at ibruha, tinagpagka. Ay, nabsugak ba't kumar? Ay, nakadado akmatan. Napuuray nga ti kamuti, nana. Kinura siya. Nakadok mo tinangan. Sana ko nagbayag. Amang ano agur-oray ni Ama Pitong ng ibangkag. Pinumatiktikanan ng agur-oray kanya. Ay, saan ka nagpalpa, Manong Kumar? Saanin? At dito'y kapaylaang. Uraye mo ni Pitong, ta dito'y kantumutun amang rabi eh. So kaputmutladay jay, do saan naka mauray jay. Yan amang ano agtudo, Manong Kumar. Nakaululap. Uray agdodo. Sanak aman ano Samara. Ha? O sige, mapanakon. Nay, saan na nagpaigawid ni Kumar sa Mara? Talaga adi na kaya't umbihan dito'y balay. Ang tulong ni Crisante, ito'y pagtugtugawa.
Sintir man. Pero siya ti atapan na. Anak katawa itay. Napintas tayo na pagtugtugawam, Rodea. Pinabilang ko idikin ni Tirong. Numano ti singsing tipon day ta kayo. Ang nagkabangar. Agsa nga gasutan na tawon day to ya kayo. No tao kumagat. Lakayan. Sayang. Anya. Ada nang ko ang nagkatawa itay. Asino tayo di abruha, Crisante? Uray si ka. Adda nanggag mo. Kasi ka, saan mo anang nga? Asino tayo di abruha? Ako na dagiti taong ang nagkatawa. Jak sa mauray ni Kumar. Napanan na nga ta. Agawidak man laeng ay na. Anya day-day. Saus, nagdakkelan akarasaan. Nakasagana at tumukaw. Ay, dahito isamot tanti kanibusanak. Ay, numatukawanak dahito akarasaan. Matayak lakit ay. Makigasang-gasatak. Ipungsay ko ti ulo dahito akarasaan. Babaan iti dahito talunasan. Mapitong. Adda kayo pailangan diti bangkag. Imbaw ing ti karasan ti panagkita na iti idadatang ni Kumar. Ngam, dilat ta makatal na ti ulo na. Nakasagana at tumukaw. Ay, Kumar! Ti karasan! Matay ka karasan. Mapitong. Saan nyo ang natagbat ti karasan? Siyak. Iyawat yung kanyak ti bunang nyo. Siyak ti makamo. Tumaray kayo na. Kumar, nakasagana man ang ti karasan at tumukaw. Saan mo ang natiruan? Aguyasan nga umadayaw. Dito kayo lang Mapitong. Kamatik ti karasan. Kinamat ni Kumar ti karasaan. Ay saus nagturudan. Ang mga noan niya ti dakas ang mapasamak kan kwa na. Narungsot day jay. Liliklikan ni Crisante. Pagsaritaan ni tayo abruha abakit kanot. Kaya't ko ang makita tayo abakat. Siya ko matipagparangan na. Nagsang kami. Nakita, no asino tinapilag-pilag. Ngam, ang mga no agatap ni Crisante, no makita na ti kinapilag ko. Ngamuray, babaan kini Crisante, may patumpal ko, tipanggap ko. Jak nakamatan ti uleg Mapitong. Napartak anak kuyas. Ay, saan mo nga abakan ti karasaan, Kumar? Kas iti namin sa natawan, naranaan datasyaw. Ti karasaan, ket no sa dinuladitan ti simpukan daan naglumangan. Agawit kayo nga ro din ama. Ururayan da kayo da sa mga nakinana siya na. Ay, agarbis pa'y kitain. Bareng agtudo inton rabi ay. Uray pagbitlaang. Ay nga ayam. Agarado ta inton bigat. Kasta ka di? Ije balayo tinagapwa ka Mapitong. Imbaga ni Samara, ngay may kayo dito bangkag. Ta kasarita dak. Ay, sige. Mapanak nga rodan, Kumar. Di na kamatla na tukawan ti karasaan. Diya ka mo. Awan mo't narignak. Dandani kagaya mo na isar-sarak.
Kasanuno na to kawan na kaday jay akarasaan. Natay kagat ako man. Ay, naimbag kadimteng ni Kumar. Tatang, kasla baliktad. Ti karasaan tinagbutan? Intarayan na ni Manong Kumar? Ay, kaslasan unay ang makapigsa dayjay akarasaan. Amangan do, kaluplupos na laang. Di na nga tanatukawan ni Manong Kumar? Saan nakanumot ang adlaw? Hanggang karasaan dayjay. Imposible adi na narik na at tinukawan kumati karasaan. Ay, di mo ka din nakita at tinukawan ti karasaan. Ay, saan ko nga ron ang nakita? Ay, nay, agtudaw. Ay, agyaman ak Diyos ko. Timpangag yun ti kararag ko, uray apagbiit lakaday. Basta napigsa. Malagig ko. Di inistorya ni Samara kanya kapag nagkita mo ti bangka. Kaya nakarangit ko tinangisita parso. Natagtagainap ko man. Nasigurado at tagtagainap lang dayjay. Taadak iti ikibantay. Ngam ni Samara. Adday di bangkag. Anyang dayjay kinataddat lang. Silaw-silaw ti parang ko. Ang pait pa sa uyot-uyot na naka. Dumagdagsan lagi ti kalod ti mata. Kasla maiboy-boyat adanong ti kinapigsa ti todo. Ken umati barbar ti napigsang angin. Ikalaag man ang nagtulong kasante. Malagip ko. Idi nagtisuak iti ta. Nagpaigit dagiti ikan. Kanda duma kay anabiyag iti ta. Naimbaglakit din ta na nga to ti datarda ito'y bunkhouse. Nung napigsa unay ti angin. Amangan lumabasa tayo. Nagpiksan ti angin. Saan agagangit ti kinapigsa ti angin? Kasla adamang puy-puyot iti angin. Anya ti ko na mo, Crisante? Adamang puy-puyot iti angin? Ti kayat ko asawan. Kasla agbagyo. Gapu iti kinapigsa ti todo kan angin. Ti amo kitayan na dala iti asidat ti bruha ditoy. Kati sa timang puy-puyot iti angin. Talaga anabilog ko na kumahan. Saan aman nakabalinday di abaket? Mangmalmalas laan. Salbag. Nagtultuloy ti kastoy a kinapigsa ti angin kan todo. Amangan no madadal ti pagyanan mi ken rodea. Katag iti pasurot mo, Crisante. Kumusta na nga tayo ti pagyananda? Pulido ti panakaramid ti pagyananda. Saan damat nga taaman ano? Barang kastangan paiso. Narigatan na adamaksayan ka dagiti tao. Saan ka di at tanlo ka nakwada, tinatay? Saan mat nga ta mapasamak data? Ti pampanunutak. Naira na ti panagtudo. Iti isusurot mo dito'y bantay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan. Iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, pinatgan ni Apo Diyos ti araraw ko siya nang apag iso ti planok inton bigat a panagaradaw. Ngam no pigsaan na matlaw na iti agtudaw. Narigat matla ang tanapigkit nga aradwan no napigsa ti tudaw. Kalkalaingan matlaang tipik sa titudaw. Bareng kastoy laeng No pumigsa ti tudaw kat agtungpal iti panagbagyo na kaasimot ni Kumar. Saan ka madanagan ken Kumar? Lalaki dayjay. No mabasa kat agorigaw. Ay, no nagpaigawid ko maiti aldaw, nasayaat ko pa. No saan ang nagsubli ide bangkag, hamangan no anya kumati napasamak kanya.
Kaslag bagyo matan. Bumanas pasti angin. Madlaw ko akasla na apres akarayan. Di agay ayos iti danom. Oh, madadaan lakit diti panghouse. Tapos kan Rodea, kumusta dangatan? Oh, kasla agasawa damatan. Sana dakas. Kukak matan ni Samara. Ha! Anya day dyan ang nagko. Kaslag pagpagaak ti angin. Anya kay nangag ko. Kaslad na nagpagkak. Ay, agar arapa apak lang ata. Saan na ka tao? Nabilag ak. Diyak lakit din nagpintot. Crisante? Siriring ka kadipay lang. Crisante? Apay, Rodea. Saan ka kadi makaturog? Oh, anya ti mapaspasamag. O salbag, agbagyo matan. Saan ka nga mamati? Ti day nga ibagak. Ah, Kaslad na nangagkuha nagpagkak. nakapigpig sa titudo kan angin. Mangag mo ti pagkaak. Kan asino ko matagpagkaak? Saan nga tangat at ibruha? Anya? Saan nakapagkatawaan? Ituloy takit din ti maturog. Mas ti maturog. Tanalamiis. Makabisit. Nabasa akit din itinagiddaak. Nakariingak lang arod amalamin. Naimbag ta nagsardengan ti Todo. Kaslag bagyo iti rabi. Kat ti problema kita. Kasano ang makapapodot kami iti danom apagkapeme. Kat nabasa dagiti kayo. Kapilitan nga agusar kami iti kas. Parang addape na bati itintugot mi iti. Oo. Ha! Ayan, dagiti troso. Awan damatan. Ay, si kaabot to ti dagi paburik iti dano ba pagkapipitog. Ay katno, bigatan. Sumingsingisingan ti inay. Adaat kumaitan iti bangkag. Ay, ang mga nun nakaadon ni Kumar iti naaradaw. Anya ko mati pagarado na ngay, tidakulap na. Ore man kit di adda arado ijay bangkag, di mo imbaga ngay pa ako na tibagbagina. Ay, ungayam aya. Ay, naimasak mo't ngamin tinaturo ganda naglampin ni Dirabe. Ay, oray siyak nanang. Idag mula gatak. Nakalawlawang mo't gaya man. Oray ka lang napabaring ko has. Ay, agpada kayon nga gina. Sa bagay, awan mo't kititinas, isita nga aramidan tayaw. Matuloy kayo kadiya mapanagrado, tatang. Nang pigsa titudo Dirabe ikat. Ay, titudong araw di inururay ka. Kumusta nga ta ni Manong Kumar? Nagpigsa titudo Dirabe Ang mga nun nabasa. Magpadpada kayo lakit ni Sanang. Pulido, ti panang tarimaan ni Kumar iti kalapaw. Naimang apagyanan na. Uray agto daw. San lakit day nga agbagyaw. Ang mga nun napigpig sa titudo ijay surong. Aglalo ijay bantay, tatang. Ay, nalabit akasta. Sige. Agtimpla ka man iti kapitayaw Sanang. Hindag irumbat dagiti masapul nga itugot kaw. Mangitugot ak iti bagas kan sidaan. Sakton ti agluto, iti pangaldawan tayo, tatang. Agluto akla ti mabalin tayo meriendaan. Ala, sumurtak mo't nga ro di bangkag. Awan mo ti aramidot dito'y balay. Ngem no adda umay dito'y balay. Awan ti madanon da. Kas kumakin ni Crisante, wano di Rodea. Awan mabalindaan,
awan ti tao. Adya nga Rod. Nay, nagtudumutan. Mangrugi na makumikom tayo iti talon kan bangkag. Ay, pudno day ta. Kalpasan ang maaradaw, ti pagmulaan iti mais, isa runo nga aradwan ti pagraupan. At alabas si danom iti talon. Mabalinlatan ti agraan. Salbag. Kasano ang napasamak daytoy tirong? Ayan dagiti nagado at troso. Gapungat hay, ti kinapigsa ti todo iti rabibos. Nayano dagiti troso. Anya ti kunam tirong? Wanya, lumabang ka? Sanak man alang langgong ang tirong. Nagdadakkel at troso. Naianod da? Napigsa ti ayos si danom, manipul iti bantay, boss. Naglayos. Katanya pa lang aruter aramidam. Kaya't mo tadanugang kamanan? Binaon ko dagiti kakadwa ka ng sapul kadagiti troso, boss. Kagap-kapok iti daya apaset. At dahil dyan dagiti talo at dadakkel at troso. Anya? Talula ang tinabati. Ang katulungan dagiti kakadwam amang sapul kadagiti troso. Darasam! Umanaw ka dito isang wanak. Ang mga nudyak makatepel kat madurab kamanan. Boss! Naimas paila ang titurog ni Kumar. Mayati panagunat na. Ay mabitlaan. Saus, kasla na tahimatan ni Kumar. Ay niya tinapasamak nan. Ay, ang mga nudina na puutan at tinukawan ti karasaan, idi kalman. Imisit ko man ti bagina Kanya nga ta tinasaya at nga aramidag. Padasat agunggunan ti bagina. Pitong. Nagda kayo gaya man. Nay, nakaring kamot gayam, Kumar. Naimas titurog ko. Naglambing kami ni Dirabi ta nagpigsa ti todo. Nagdanag kita'y nakita ka anak kaundat. Langambutan tinatay. Ni, anya ko mati pakatayak, Ama Pitong. Ay, ang mga nudi mo na puutan, natukawan na katikarasaan, idi kalman. Iti daya kadakkel ti karasan. No natukawan na. Ay, nataya ko maadagos. Ay, bunmat kiti Bumangon akon. Tayntay agarado na mapitong. Nakaado ako man no nasapa ka nagriing. Mayat ko man yung bati yung tinwangyo. Amangan no nakaringak ko ma, iti pa nagimak na. Anya ti kapungtot mo, Crisante. Nakita ti panangdanog mo kinitirong. Anya ti basong nakan ka. Salpag. Jakon nakatapal, Rodea. Nangag ko manan day dapat sasaon. Ada nalagsak iti nga ubing nga agsinsinuti. Itam kat napaisem ka. Anya ka diti problema. Kasano adyak makapungtot. Awanan dagiti nagado at troso. Inrason ni Tirong. Anaiyanod da ka no. Amang ano po naman. Panagdangag ko iti rabi Adda tayo iti abay ti karayan. Napigsang agpaiso ti Agos ti karayan. Angam, uray gayam dito'y bantay kat aglayos. Anya nga tangagpay so tinapasama ka niya. Nakmay titorok ko. Bigatan iti makarinak. Natukawan nak nga tangagpay so ti karasan. Ngamsan ko anak na.
Malakip ko. Adda nga lami sa banak. Anay sagot iti kurong ko. Gapu nga ta naggapuak di sa bali a planeta. Kat kaslawan anyaman na, di panang tukaw kanyak, di karasaan. Ay, nakadanon tabot laangan dito yung bangkag sa bara. Kasta uday pa nakabanok ko. Nagrigat namin ti dalan nanang. Kapoy ti pa nagtudo na, nakalutlot-lot ti pagnaan. Skan, nakaka-apros pa ijawaig. Empakit ti tasan uday nga adalam nanang. Pagkatlog pulahan, ng kapilitan alinislis ko ti paldak. Sana kasino dadto mga pagat barukong. No napigpig sapay nga tatitu daw ay katpagat barukong ako matidanaw iti waig. Ngam nataltali na ay mag. Ang may sansamat ni tatang akararado. Napanan nga tani manong kumar. Adad sa may sang agar-arado ijay. Saan nga taan ni kumar day jay? Ay, kasla ni manong kumar nga paiso nanang. Hala, naglawan tinaarado na. Talaga napartak nga agarado ni manong kumar ah. Huwag nga raw, napigkot pa iti daga. Nakita mi ang tagitidad dumatroso. Kapungat ay ti kadadagkalda. Nagpatinggada lang dito eh. Hanggang adupay ti kurang na. Boss! Kay, kaslawain ti kaping sa ti Agos ti Tanong. Talaga napig sa ti Tudoy di Rabi. Sige! Ituloy yun ti mang sapol ka tagitidad dumatroso. Anya! Taliak pa ni Kaglas. Ay, haganad kayo kagadwa. At alam ti Tanom. Troso at talaga nagijay. Masapula, maala tayo tagiti troso. Tara sa inyo. Tay Jay! Dahil sa lahat ng tagiti na tumatroso, tara sa inyo! Ay, nabanugan, nisik ko bang kumar. Saanin nga agkuti dayta. Hindi ko maipadigos iti karayan ngam. Saan ko ang mapanawan ta ang mga no, nagdakil ti danom iti karayan. Ingkay latay padigo sa mga pitong. Bantayan nyo. Siya kung ti makamo amang ituloy ang mga rado iti pangtid tayo. Uray tabasitan. Pitong, kumar, isagdan niyo pala dayta. Ubay kayo pa ang merienda. Ay, lisyadan. Hinta pa ila kano ag merienda. Madamdaman nga ituloy tati agarado. Iparngad ta pa ila ti baka kinwang iti sirok ti dayjay adakkel akayaw. Sige nga Rod, ama. Mas dawak iti pagig. Apay akas to iti marikrik na. Kasla nakapsutak. Timot lag sublin datirong. Inakita ni Darodea. Panawan na, ngagmay-may sa dito eh. Amangan nagpakita ti bruha, katanya ti aramida na kanya. Sumuro taklangan kan ka. Ang nagalis ti dalan. Amang ano may kaglis ka. Di kumpatakan ka. Ah, Saan mo siguro akaya nga dadakas ama pasamak kanya? Kalpasan pinapasamak kini Roda. yung palagip mo manon ni Roda. Nairanapay lang amin ang nagtudo. Sige, may kangarudan. Kumpat ka kanya. Ang tapay nagam na batbate habunga dagiti natang nanang. Nembaglangan. Alahan tayo. Isuper si daan. Ala, puro santa amin na nabati ang bunga dan. Tani, saan nagsabong dagitan? Ang mga naitarapnos pa natatang mga araduan.
Nanang, adan nagalisan na dalapos ko. Ay sus, abagan nuulog na tanak ka. Samara, ulag! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanasyanang, anya tinapasamak. Nangag ko ti panagikis ni Samara. Agtigtigargar kayo iti puteng nyo. Ay naku, Umar. Nagdakal na karasaan. Ay, Oh, karasan ngagpaiso. Dahito iti nakarangit mi di kin Ama Pitong. Kaslasan samotin ngagkut ko ti. Oh, natayan. Apayasan ngagtagtagarin ni Samara. ay na, gapo iti buteng na. Kasta unay ti taray na nagikis ng matayaw. Ijak mat nakakuten, gapo iti pan nakakigtot ka. Ay, Anya tinapasamak iti dahito karasan. Natay-matan. Anya nga mi tinakaumayan nyo dito nanasyanang. umay kami kumangarod ag puros iti natang, tadapay metlabu nga da. Pagamuan, tanarik na ni Samara tinalami sa banag. Ay, nagdakal karasaan gaya. Nataya talagang dahito Kasla nakabutbuteng tilangan ako, Umar. Yadayo, tapnosan kayo amabutan. Iti kasta, may tuloy iti agnatan. Ay, mabuti nga kon barok. Kasla arapa-apak nga dakadwa da ito'y akarasaan. Kasla ulot ti amin na makikita. Talaga napabutngan kayo. Anya ti awag iti daytan? Naibaga idi ni Ama Pitong, ngamjak malagip. Ala, agsubli kayo nga rodan iti kalapaw, tasyak tulatan ti agnatan. Ay, kasla tsak makagaraw iti nagtakderak barok. Kibinan kayo nga agsubli iti kalapaw. Talaga napabutngan kayo. Ngam ni Samara, sa dino nga tanti nagturturongan na. Agar-arado ti baka, ngagmay-may siya. Pinanawak latang ngaminan. Sige. Panawang kayo pa ita ka makamot ti baka. Siya akong ti makaamaw. Ang mga no makaarab ti baka kadagiti mula. Nalang tumat nga rodan dagiti mula tayo ama es. Talaga anagalis. Anya ti Aramido mong kasante. Ay, naimbagta na si puta. Nalistok din ang tanungan ka. Agyaman na klaon na Herode. Dandani ako na ipaglis. At damat kayang dagiti trokso dito eh. Nayanod dagayam. Napigsa ngamin ti tudo iti rabi. Kasla agbagyo gapo iti kinapigsa ti angin. Nga maayan na tiyo. Apay na awan dagiti tao. Ayan dangag paiso. Tirog! Surot! Tugas! Ha? Nangog mo ka di dayjay, Crisante? Anya de. namin napasurot na! Nainayon day tinapas sa dalom. At nagtartaros day tiduras. Saan? Dayjay ka di ti bruha, Crisante. Ayan na. Apay asaan ta makita? Nagpalita ka na ng taray ni Kumar. Nakamatan ng tibaka. Kat intulog na kailangan sakbay akinamat na tibaka. Ay, malagip ko lang nga ron ti atap ni Samara kenkwana. Ay, ni Samara. Ay, jemot kaya man. Kunaknoan niya tinapasamak kada kayon. Ngam apay nga awan datirong kansurot. Ha? Inalaw na nagiti na duma, troso, boss. Dahil talag din ay isalbar na. Nitiras na akas laki ni tugas. Dante na initiras mat. Anya. Amang ano, si marunumot na nagijay apasurot mo anatay, Crisante.
kay. Hoy! Si Kabruha, bagat! Agpakita ka! Na- Saan nakabot-bot ngan? Makita ka lang, patayon ka! Kay taaba ka. Nabilpilit kiting ng siya. Saan ko apaklong dahito? Awan nabilpilit ng siya. Uray painik ko man. Ay, talaga ang napigsa ti Tudo iti surong iti rabe. Nakalawlawan ti karayan. Nagadaw ti water lily kanda dumapay agabat amayan anaw da. Dala ko mga rod, maalaw ko asalan. Daadayin inutag apagaraw na. Uray kasla kadakkel at ipundaw na. Ay, Ama Pitong, talaga nagdakkel ti danom ti karayan. ay kumar, ni, dinadon nak dito igid ti karayan. Wan, pinaginanak lang ti baka. Kan enruutak iti kanan. Ura iton maluman nga ituloy ko tagarado. Basit mo tin tinabati. Ay, pag tinulungan tanton nga aradwan, no santon anadarang unay ti inay, mabalin man na pagaradwan na si Kubag. Uray, masipngatan kamin taon nga agaway. Nagadugayam ti mayan ano, Ama Pitong. Madaman sapay lang agdinakkel ti karayan. Oh, anya pa'y dagiyay da duma amayan ano. Ay, dahito yan ti kunkunak. Gapo iti in-out apan nagakalbo dagiti bantay. Nalakan amarigaan no kasta nga agtudo. Iso nga uray dagiti dadakkel akayo ket maianod dan. Oh, at idog kang dadakkel kayo dagijay. Troso dagita, kumar. Ay, nagdadakkelan at rosaw. Alawag nga ipaigid dagita atroso, Ama Pitong. Ganad ka kumabaraw. Adalam kan napigsa ti Agos ti karayan. Amang nga numayanod ka. Itay pailaan nga nakaluto kami kini Samara. Nakadurok sa apay kit din iti kalapaw ti anak ko. Akalin na ti panagsakit ti ulo na. Ay, gapo nga ta, iti nervyos na, iti dayjay nagtakkala karasaan. Nataymot kaya ba? Katuray siya. Napayag, nailibliwag ko ti nervyos ko. Ay, agasap. Nung sibibiyag kumaday kay akarasaan. Ay, di kami pa'y tinatayan ng tukawan nga agina. Impakada itay ni Kumar. Adanunan na ni Pitong iti igit ti karayan. Ngamawan da pa'y ba't? Saan pa'y matkit ni anak kapagtindag ti inad? Ang nabaaw taon ti sidaan. Kaya man datirong kan surot kasante. Kunak man no nataydan. Ang karigatan da kano nga inalaw dagiti man anod at roso. Ngam adu at talaga dagiti na anod. Nagsayang nga. Dagkala kwarta tinapukaw mo, kasante. Awan ti mabalin. Napigsalaunay ti tudo iti rabi. Malagip ko gayang tayo, buha. Saan mata nagpakita? Dakkel abiddot na no nagparang kuma. Kamagat. Kan patayan. Saan ka kadi? Amasyat kan kuana? Riribok dayjay abaket. O ano? Isugit di, tinang ipaanod kadagiti troso. Jak mamati iti dayta. Kasano lang kinabilag na. Amang ano talaga aman nakabalin. Kabaulan na, apagpukawan, ibagina. Saan ta napagsaritaan dayjay bruha? Agsakit lang ti ulog. Subyak da tirong. Kalpasan ang makapangal daw tayo. Krisante, sinurot ko iti panag trus-truso na iti ayan dagiti pasurot na ngagtugtugaw ka dagiti dadakkel na truso. Anya nga tati sumaron no apanggap na. Kalkalpas mi lang tinitirong nga nagsarita itay.
nga panandakin ni Suro. Ada ka lang napanandan na boss. Sana bale, da kailangan ti pangibagati ti daytoy. Kalpasan na makapangal daw tayo. At palpa kailangan. Ituloy yung ti agtroso. Masapol ang masukatan dagiti na pukaw. What boss? Talaga saan latangag nakam ni Crisante. Ako ray kamantay kakiti pagnakman na. Sino tinangit ko kanya? Sino? Gunggunam. Unailan na arakop na dagiti pasurod na iti pan na kay kaglis na. Ay, nagdadakalan dagito'y na alaw mo atroso, kumar. Iti patapatak. Sa ngarakepan ti 5 tao. Talaga ada dakkel da. 5 amin. Sa balang dagiti bababasit. Ay, numaragadi dagito'y. Adaw ti pagbalinan na. Dakkel a kwarta ti pagbalinan na, kumar. Paguyudak to, ama pitong. Ipangko iti kalapaw. Ay, marigatan lakit tay. Ang mga numas daw. Nadagsan unay dagito'y. Mas daawak man na kinabailam nga intakdang dagito'y. At dadang amin iti danom. Ken, nagsusurot da. Kasta, ibati ta pailaang dagito'y. Masagan lakit din da samara ken siyanan. Sige. Ituloy yun lang dagtrusaw. Masapol nga agsubli ako ni Jay Patat. Tap na makapagsarita kami kini Kumar. Agsaga nakakrisante. Itak lang no saan ka ngagpungtot. Iti da ito yan napanunot kong aramidin mi. Kini Kumar. Agpatinggan to matla. Tikinagdagas mao. Nakapagtindak gaya man ti init, kumar. Sumid lagay maagkiraos ang ti tiyankaw. Ama pitong. Ada istorya ka da kayo. Itay agar aradwa. Nangeg ko ti panagikis ni Samara. Apay, anya tinapasamak. Nakita dati karasaan. Ngam natayan. Natay ti karasaan. Ada ka di nakita masugat na. Ang mga no ada sa bali ang nakakita kat pinatay da. Day tatisan ko amasong bata na ama pitong. Kitaan tayo to madamdama. Nuan niya tinakatayan na. Ay, ang mga no ada asawa na dayjay kat agibalas. Ay, pinitpit mo kumati ulo na ah. Kunada ngamin ang napigsa ti memorya. Iti mata ti karasaan kat agpakita ti tao ang nakapatay kinkwan ah. Kasjay ka di? Ay, day taman ti mangmangag ko. Iso kaadwan na ano ada mapatay da nga ulag kat pitpiton dati ulo na. No marumok dagiti mata na. Saan amalasin dagiti pada na nga ulag no asino ti pimatay. Numayat tulakit din ti dalan inton maminsan nga daw. Agsubli tayo ni Jipatad. Anya nga ron ti pagluganan ta. Kat napukaw man, tinagluganan ta iti Crisante. Kapilitan na makilugan ta iti truck nga agkarga iti troso. Ang mabitlaan. Anya tinapanunot mo nga ramitan. Mangibaunak iti mang sapol iti lugan. Napimpintas matlaan dayja pagluganan ta. Panawan ka ditoy. Kainak makisarita ka dagiti taok. Agkuyog talangan. Barang nagpakitan ti kung ko na mabruha. Kaya't ko makita, Crisante. Saan ka kadi ang mabutang? Sugabati at idog abok na. Nakalalaad a parso dayjay abakatro daya. Sika mo tinagsublay, pitong. Ay nagbatay ni Kumar. Ituloy na kano ti agaradaw. Uray ta. Saan unay anapudutan. Kinalulumpay. At apakasiddaawak iti dayjay akarasaan.
Kasano anatay kat awan sugat na. Mga no ada nakapatay Ay, mabalin akas ta. Ngam apay asaan da nga inala. Ay, Saan mo napaka-problema anda ita? Tinapatagat na tayo. Ay, iturog ko man. Naguyap-uyap lakmantan. makapaturog ti kinalamiis ti panawan. Kasla agtudon sa manay. Saan amamulaan adagos iti mais ti inarado yung kinikuman. Saan nabalin di napatagkat, naradaw na. Dapat makatalon tayo umatay. Pulos naman sugat tayo akarasakan. Kasan nga daan na tayo? Natukawan nak mata. Ngem imbis asyak tinadangran. Di karasakan tinatay. Kumar, Liwa? wan, kumar. Nagparangak ita kasliwa. Adan sakit pakariribukan. Daya karasakan na kinarangit may kan ama pitong iti kalman. Saan mi anapatay? Yak nakamatan. Ngem natayan. Kasta ka di, Awan tinakita mi kan ama pitong asugat na. saan aday ta ti pakariribukan? Talaga anak tuso ni Crisante. Iso nga, ikanta ti pagnakman na. Oh, talaga gayam ang nagbati ka iti bantay. Nayano dagiti troso iti panagtudo na idirabii. Ngam naalaw dagiti tao na. Sa intuloy damanan pinagtroso. Talaga asan tayo amalapdan ida, Liwa. Dakas launay. Kanwan gayam. Adda kaduan a babae. Rodea tinagan na. Rodea? Naistoryak idinkan ka ti maipanggap iti dayjay a babae. Ngem ti pagsaritaan ta ita. No anya ti sumaruno nga aramidin. Naulap manan. Ang mga no agtudo manan inton rabi. Marigatat tang agawid no kasta Crisante. Dagiti samat na dagiti imbaon mo atao. Oh, nagbet kayon. San yun sama ta sinapol tilugan? Ha? Talaga na tayo ni Kires, boss. Saadan ko mga agas. Nagdadakkel di kiti bulakat na agas lang napaputngan. Anya ti kayat mo asawan iti dayta? Pinarigat na nga muna sakbay a pinatay da? Ha? Kaasimat ni Kiris no kasta. Uray gayam dito'y bantay. Kat adalata managdakdaga sa tao. Diya ka mo no kasanuti, nabasamag na. Awan mo't sugat na. Yak sa maawatan, di kaya't masawat. Natay, ngam awan matsugat na. Kung nampay alangan natin napabutnan. Di kaya't ko asawan. At nakita na nakabutbutang apon tinakatayan na. Nakita na nga tahat, di ang bruha. Kat nagbutang. Nakatayan na matan. Oh, salbag. Ang mga no, napangungot. Wen, nalapit na kasi na masamag yung kwana. Kaasim ay. Kasano nga rutay ito yan? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga at takas ni Crisante. San payla ang napapagnan? Intuloy dalat tati nagbukan iti kayo. Kunani inapakat. At dakano aramidan mi. Ipakamunan to kanya. No kaanong ipatungpal mi. Ti babae akadwa ni Crisante. Rodea kano tinakan na. Kasingin tinopia na ang nagpaagas iya Amerika. Si Murot ti bantay. Naging gagayam ita. Saan pa yung amo ni Samara? Nga danubya ni Crisante. Nanang,
Napanan pa lang ni tatang. Malum lang aruden. Saan ka diyan nabanog? Apan na kano kitaan, no nadanaman mutlaan ti talon. Kapo iti pa nagtudo na iti rapi eh. Ay, wen kaya man niya. Ala, apay asan tayo pala sinigod ang minulaan iti maisti bangkag. Na inarado da ni Manong Komar. Baliwan dan to kano nga aradwen. Saan mo tin anapigkat ti daga, di pumanaw tayo? Mabalingin ton maminsan nga aldaw, mamulaan ton iti mais. Ni Ama Pitong ti sumungan. Saan nga taan na panog? Nagnag-napay. Ay, Kumar. Panadal man ti danom iti talaw na. Ay, palabsan ta pa iti talong aldaw sakbay nga aradwan ta. Saan ka di amay mayat? No aradbuan tayo nga dadanom na? Nanamnam ay, Ama Pitong? Ay, saan mo nga rod makita ti aradwan ta adalam ti danom. Ang mga numabalin, apat yanan. Uray ta na arado mo't iday na. Day talaan ta. Timig palay na. No, ada pamuspusan, ang mabalin nyo apaat yanan. Aramitin tayo, Ama Pitong. Uray sak timang ramit. Kalpasan na maarado. Mamuris ke. Pinumasuyon. Tapno nakasaganan ang maraipan. Ay, kitain tantong nga raod barak. Sige, saan akon nga agbayag pa eh. Saan ko nagustuhan ti panakangag ni Rodea? No kasano anatay ni Kiris tirong. Mas tawa ka talaga, boss. Nagsupli ni Kiris. Ngam na tayo maten. No si bibiyag ko ma. Kat nagdamagan me no anya tinapasamak ken kwa na. Mamati lang harod ni Rodea. Anapabot nga ni Kiris iti pan nakakita na iti bruha. Kat dayto iti impatay na. Talaga nakabutbutang ngamin tila nga tadya, bro, ha? Denggam anay bagti bagak tirong. Agsubli kami ken ni Rodea iti patad inton bigat. Kayat ko, ipas na ti agpukan iti kayo. Sige, boss. Makaisalog kayon iti troso inton maminsan ngal daw. Well, boss. Kan kayat ko, adok talon nyo no anya at talaga ti impatay ni Kiris. Well, boss. Sayang ni Kiritsa niya. Anya nga tati basol na, taapay api na tayo na maglatan. Day tangarot ti pakaburbur tiya Rodea. Nakasubli ti lugan. Angam natayan ni Kiris. Angam saan na day ti pakariribukan ta. Gaputad dan ti lugan. Agsublitan ijay patad inton bigat. Kunak yung kumuyod ta, kada ti truck nga agkargay ti troso. Gapo iti pan nakapukaw ti lugan idi. Kumuyog ta kumay ti truck nga agkarga iti troso. Gaputad dan ti lugan. Munatan nga agawid. Ado tinapatag nga si kaswat. Kaya't ko kumaama kasangot day jay abruha. Anya ti kunam. Di kayat ko sawan Crisante. Kayat ko makita. Adan to sa bali agundaway. Kaano ka diti plano? Apa nagsublita dito'y bantay? Jakpaya mo. Amangan numayra ng tuman ngaminan ngagtudo. Kasano nga ro na makita ta, di baka. No saan ta ngagsubli dito'y bantay? Napintas apakalaglagipan, tinapadasan tayo di nagtudo, Crisante. Nakabutbutang gayam. Kasi gayam no agtudo dito'y bantay. Nakaamamak at talaga. Aglalo, ididinanon ta datirong iti baba. Naimbag, taas sa anak anay ramraman anay kalis, idi tinanggal ka. Ha? Panawan ka pa, Crisante. Salpag. Impalagi payla ni Rodea. Di pa nakapabain ko. Nagrabi ka laki din aya nakasangpet pitong.
Naranaam man nga tandag iti padam aman nalon nga agiinom aya. Naangot mo man kuman ang agat arakak. Man-manulaan nga ginom kami kentasaw. Ay kalpasante panangkitak iti talaon. Sinubyak ni Komar iti bangkag. Tatang, saan kayo kadipay na bannog? Nagmalmalom kayo ang nagarado ka ni Manong Komar. Sa nagsubli kayo pa'y lagayam iti bangkag. Ni Komar ti ad-addaan agaradaw. Napan ko imbagalaan nga uray inton sumaruno nga aldaw ti panagarado main. Ta adalam dagiti danom iti kinilang. Ngam impilit naman. Amay mayat ti agaradaw no dadanom na. Amangan nga no da papanan ni Kumar inton maminsan na bigat. Ay dayta ti saan kong amaw. Awan mo ti imbaga na kanyak. Ay barang ada pagatyanan ti talon inton bigat. Ala aginanaka nga raw dan tamang rabi tayon. Maturog tayo tumutan. Nang runakit ni sa pain yung timapan agarado. Wen tatang, ay inak nga raw din ipisok ti bulong ti marunggay nang. Apag isunton. Ay, Samara. Anya pa'y laang tiyar aramidom di terwar. Kaltaangan ti rabi ay. Tang, malaglagip ko manan ti karasaan anak kita mi kaninanang itay bigat. Napaikisa ka nagtartaray ti kigtot ko. Tay ti karasaan anak karangat mi ni Komar edi kalman. Natayan, edi nakita yaw. Natayan, tatang? Nasaya at natayan ah. Ay, malagip ko gayam dagiti. Naalaw yu kan ni Komar at Roso, tang. Ti amok no naisurot iti narga ay adaga. Angam nagsayat mo ti panakapukan da. Naanod lakit day manipod iti panagpukpukan da iti kayaw. Diyan kumapit kaya't nagsubli kami kay Patat. Kaya't ko ang makita dahil ang bruha. Ngam ko na ni Crisante. Amasansan ka nung atay di Patat. Nagatayo dito'y bantay. Talagang sakit di, agat-at lang di yabakan. Kaya't ko subukan timpilit na. Ayon kaya, ni Kumar, naskan ang makita ko no sa tino ti ayan na. Manong Komar, nagsapakan? Nariwit pa ya. Nasingaksamot ng tipan naturog mo, Samara. Nakariin kami kun ni tatang. Ada ni tatang iti kusina. Sumra ka ah. Tapno makapagkape ka mo. Ay, Kumar. Naimbaga bigatyo, Ama Pitong. Nagsapakan. Nariwat pa'y laang. Agkapita ah. Itimplaam Samara. Wantang. Nasaysayat mo sa paan tayo tagarado. Tapno daras mat lang malpas. Ay, oh. At iti kape, Manong Komar. Nalawa day dyan nga radon nyo kan ni tatang ah. Amangan no saan nyo amalpas iti may isang aldaw. At lalo kat saan ang mapagarado tinwang tanapudaw. Iso nga roda sa paan tayo ti mapanagarado, Ama Pitong. Kuyogan nyo ni Rodea aging gaiti ayan tilugan. Adala ibagak kadagiti kakadwa na bati. Nungat ha, agkuyog tantulangan kay Sante. Sumarunuwa kadakos. O sige, si kamanlangan ti makaam mo. Boss, talaga napintas ni Rodea. Naglami si Dirabi. Sa dua kayo lang nga nagkaida. Salbag ka? Dahito ititandaan naman. Kaya't ko nga inton maminsan abigat. Addan may salogyo at troso. Saan aday di abruha ti makalapad? Mawatam? Awan, boss.
ibagag tayo takin ni Dirong. Salbag. Pintab, suok na kitijang kon. Nagsar din kayo mo na nagrado, Ama Pitong. Nabannog sa ni si Kubang. Dahito ti problema itinuang Kumar. Napiksa nga ag trabaho. Ngam nalaka ang mabanawg. Sayang. Tasa na siya tinanggugor kin si Kubang. Nalawlawa ko man tinaarado tayo. Sana balay. No saan ta malpas nga agmalam. Oray sakton ti mangituloy inton bigat. Nagpaipalubnak ni si Kubang. Sige, Ama. Siya kung timang ituloy ang mga rado iti dayta. Nakalaan ti may sa abaka iti nang ipaarabak ken ko ana. Bumbumarupay laang. Napigsang ag trabaho. Nung nabannog kayon, oray agin na kayo pailaan. No saan la kumamasapol nga agawid ako ni Jipatan. Uray inton bigat pailaan nga agawid ta Rodea. Nakabutbutang tidalan. Apay nganin, asaan mo nga inala ni Tugas, amangin maneho kadata kasante. Kasanon, namatnag ka iti daras. Rodea, saan mo nga ibagbaga dayta? Nitogas, timang maneho iti may sa atrak. Ngagkarga kadagiti troso. Oray makikuyog talako man, kadagiti trak ngagkarga kadagiti troso. Ngam ko naman, nga ado tinapatig nga aramida. Dahito iti kapagkatan apasat ti dalan. Kumalipkip iti bakrang ti bantay. Basit lang abidot. Matnagtay ti daraas. Ano ti mapasamak ka data? Lumatnagtay ti daraas. Buong ti ulo. Nang nagpumanan na ita pagsasaom krisante. Lumatnagtay ti daraas. Mabuong lakit di ti ulo tanya. Tinasaya at isardang ko pailang tilugan. Agbabawi ak adi nang isurot ka ni Togas. Uri ag sublitan tumatlang. Sana baling alaan ti may sa atrak apagluganan ta. Mabutang ni Crisante at nagkami iti teras. Ngang, saan ko nga ipalubos ang mapasamak dayta? Kapilitan nga usar ti bilig ko nakas pangarigan. Napigsaw na iti hangin. Ang mga noadda ti bruha. Anya ti pakaringguran nyo, ha? Asino tayo jay may? Dito Bartag Boss. Ibulong na nga ano nakita na troso iti karayan. Anya ti konam? Ayan nga rod ni Kildo. Kamakaman nyo. Kaya't ko kasarita. No apay nga minasimurot ka pailaang Rodea. Adayo ti pinagna tayo. Ta sana makadanon tilugan ditoy. Di met lang rod na ira nga adda na sabat tayo anak kakarison. Ta nagpaitulnog tayo kuma. Naglibog gayam ti karayan. Anya na kita maan-ano, Crisante? Water lily da kita. Kinadapay da kiti mayan anod anaduma-duma. Salpag. Sa dino tayo ang dagiti troso. Hindi abang dati patuldo ni Kildo. Anak ka nagiti troso. Awan man nagiti troso. Sawarin nyo ti igit ti karayan. Wala bitaw. Nung makita yo dagiti atroso, ipilit ko ang may sirak ti trak ditoy. Uray masak dagiti mula iti bangkag. Basta ka do. Ibate yo ni Kildo. At dakayat ko adamagan kan ko na. Dakaylatan ti agsawar. Apay akas sa tilangan ni Kildo. Isang kakudkod na, ulo na. Kas lang rod na ilayos abok to. Anya ti kaya ta sa wan na ita, Crisante? Kas na mapukpukaw na ti panunot na.
May samot adimaus usawan daytoy a tao. Buong ti ulo. Kildo! Nalawat ti kapanagan. Sa dino dito'y tinakakitaam ka dagiti troso, ha? Kaya lagi di mabalin kag bidon. Isinay ti amasin. Ang amawan mo't dagiti troso dito'y. Uray pong dula kuma. Nakitam ka dino asino tinangalaw iti troso? Juan Boss, nakita. Di na kay titong. Nila kay pitong? Juan Boss. Kinabalan na nga inalaw dagiti dadakkel at troso? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mabalin na nakadanon itang Crisante, iti karayan. Ngam awanan na kay Troso. Ay baglakit din tamok dinaramit ko. Niya ama pitong ti pampanunutak. Ang mga no iso ti pagpupungturan da. Anya nga ta, tinasayag na ramay da. Ang mga no matuntunan tamatlaan, tinangilang mga kasapulak ni inabakan. Sa di no matatiayan na. Malakip kon. Kuna na iti nga awagaklaan. Numasapol ko, titulong na. Tantanimanan matulid day taga kadwa. Agsagana kayo. Nangarunakan ka surot. Amangan no sikat isumaruno amatay no di kaagad anad. Kasbilin ni Boss Crisante. Masapol nga inton bigatun no inton maminsangal daw. Ket addan umdas ama ikarga troso kadang iti talo atrak. Isungaglain kayo. Amok ama iliw kayo manan nga aglang ay iti kabaret. Papanamaya pitong. Tanay. Itugot mo man day takumpayan. Inaktabtaban ti igid ti tambak. Sa baliwak to nga aradwan. Mabalin ngayon ton maminsan nga aldaw ket sa gadag taon. Mabalin tumatan ti agraap. Ay kat, umay nakakaditulungan ni Kumar. Ay jak amaw, saan kami ang nagtulag? Ang mga no, makapanunot nga umay ijay talaw na. Ay, mabayag ka kadi aya. Agbalon ka kumaay iti pangaldawam. Saan mo't nga rod akas la ijay bangkag, nga da paglutuan ijay. Nagawid akto ang mga aldaw, sanang. Uray agsubli akto inton malam, nujak malpas. Salbag. Saan mi anasarakan dagiti troso nga imbaga ni Kildo? Kasladyak mamati anay limbang nila kay Pitong. Agalwad kanyak dayjay alakay. Saan nga ta pinagpukaw? Daya abruha? Dagiti troso, Crisante? Sa anak amamati iti dayta. Kasanulangan na kinabilag dayjay abruha. Da kayo tinagkuna, anabilag daya abakan. Nitirong lang ti mangibagbaga iti dayta. Anya nga ro ti sumarano nga aramitam. Jak pa mo. Paitulnog kalangan iti may sa kadagiti tao, Crodea. Sinalbag. Agalwad dayjay alakay Pitong kanyak. Nasken amay parang nakanyak dagiti troso. Daing baglakit din tanadlaw ko. Tagbatak ko man kahit. Hanggang naguyas nga imadayaw. Kag nasiputan tinagturungan na. Ay, ulag nga tadayday. Ituloy ko kitin agaikan ti tambak. Ama Pitong? Ni Kumar ti sumungad. Ano kiraramidin nyo? Daytoy man, madamat
Nagagait ko iti igid ti tambak. Narigat kami nga aradbon ti igid na. No, saan ang magaikan. Siya ko di bang ituloy. Dinanon kayo dito talon. Tada na patag ni baga kada kayo. Namuan ng daklisante dagiti troso anay dak niritigit ti karayan. Ada nakaamuhak. Ada kayo tinaitudo anang alaw kadagiti troso. Anya? Pagdamagan na kayo lakit din ni Crisante. Yak maawatan ti kayat mo asawan ko, Omar. Anya kumati problema ni Crisantay. Uka na kade dagijay at rosaw. Nalipatan nyo na panagtroso ti negosyo na. Isuda lakit dit akin ko kwa. Daagumit la unay. Urayan nyo, di panang sapol na kada kayo. Nukasta nanang. Inton bigat a baliwan nga aradwen da manong komar ken tatang ti bangkag tapno mamulaan na ni ti mais. Ni, ay, kasla iti samo ti balay ti nagsardengan da di alugan ang mga ano ni Crisante gitday. Ayawan kayam. Nabayagan dim imay ni Crisante dito balay nanang. Uray ni Rodea. Amangan kunak no nagsublin ijay lugar ta. Handa nagtuk-tuk-tuk. Nanasanang, Kunak tubat. umayak man. Ada ka din Ama Pitong. Ay, iso talaga. Ni magtatang ti sapsapulan niya. Nanasanang. Apay nga ta. Naimbag abigatyo, Samara. Nanasanang. Adala ko maibagat ka ni Ama Pitong. Ay, dispensary blangan, Crisante, tawan ni Pitong. Napanaggae, kajay tambak. Kaado nga min ti trabaho ijay talon. Kasta ka di? Agsublikan tula ko man, inton malam. Dano naklangan ni Ama Pitong ijay talon, Nanasanang. Saan ako ngagbayag? Agsubliak to inton rabi. Tapno makasarita ka, Samara. Ne, anya nga tati ibaga ni Crisante ka ni tatang mo. Ay, madanagan matag. Mapurpur siya anak nga rod nanang. Ngam, saan amat nga tadangran ni tatang? Kunak tupay. Akasarita ni Crisante ni Ama Pitong. Isarden ko pa itat paramida. Sarunwak ni Ama Pitong. Amang ano niya taramidan ni Crisante keng kuana. Saan ngagbidtot day kaya Crisante. Anya ka dito maipaay ko kada kayo, Crisantay. Inanon dakpay dito italaw na. Saan ako ngagpalpalikaw, Ama Pitong? Adda na kay baga kanyak. Ada kayo tinangalaw kadagiti dadakkel at troso. Sa dino kano tinakakitaan da kanyak, Crisantay. Ijay nga rod igid ti karayan, Ama Pitong. Oh, adagayam ni Komar. Hindi pa'y kalman at tultulungak ni Ama Pitong dito italon, Crisante. Ada ka din nakita yung atroso, hindi ka rin yan? Awan. Iso, nadinanon ko ni Ama Pitong dito'y talon. Tapno agdamagag. Nawan nakita yung atroso. Kahit na asawan, sana pudno tinay padamag kada kayo. Kasta nga agpaisaw, Crisantay. Masaludsod ko man. Asino tinakaibaga kada kayo asak tinangalaw iti troso? Nikildo. Amoyo ka de? Uwain. Amok. Masansan apapaanawan o agbura ka kadagiti ramak iti karayan. Ay, nabartag iday. Sang kay baga na ano ko ang nakakita iti sirena. Kahit yung asawan, agul-ulbod ni Kildo. Ay, tatisan ko masungbatan, Crisantay. O sige nga rod, Ama Pitong. Panawan kayo. Awan ka no dagiti trusaw iti karayan, Kumar. Ama Pitong, saan anay baga ni Crisante? Nukukuan dagiti troso.
tinulungan na kagayam mo't di ko mara nagdalos iti tampak pitong. Apay di mo inayaban ang mangal daw dito'y balay. Ijay to kanon kalapaw ang mangal daw. Tang, imay ni Crisante dito'y balay. Sapsapulan na kayo. Tinadon na kijay talon. Ada kanon nakaibagakin kwa na asak tinangalaw kadagiti troso. Anya? Agpaisaw, nga ada na alaw mi atroso ken komar. Ang kuna ni Crisante, nga awan ka na dagiti atroso. Sinalbag. Ayan kumadagi di atroso. Nupod no ti imbaga ni Kildo. Sa dino tinangipanan nila kay pitong kadagiti troso. Uray pa'y tinulungan ni Komar. Kasano kumalangan ti kinapigsa day di agang ganaan. Saan ang mabalinday to eh? Uray an niya apamuspusan. Nasken ang mapasublik dagiti atroso. Kasaritak dagiti tao na mapandasaragan. Adang Crisante. Ni Rodea. Matamaman gaya man ti panaginom mo. Adan sakit din nadagsa na problema. Pagpalabasak la iti oras. Oh? Saan kan nga agulbod pa'y? Dagiti nagpukaw atroso ka di problema? Saan mo ka di pa'y anak kasarita ni Ama Pitong? Dinanon ko iti talon. Saan na nga inaklon nga adda na alaw na atroso? Kaglalo tawan tinakita mi. Kayat mo ka di? Natulungan ka, Crisante? Anya? Babaan ka ni Samara. Maamuan ta no sa dino tinangipanan ni Ama Pitong kadagiti troso. Nabanog akong kakadwa. Madamdaman tumanan nga ituloy tayo, tagpo ka niti kayo. Agina na tayo pelang. Naimbag tawanan ti bruha, apapanawa. Masino kumalaeng ti mga lapad ka kami agtroso. Parang makasuro tak inton maminsan abigat. Nalagip ko gayam ti panakatay ni Kiris. Anya nga talaga tinapasamak kan kwa na. Ininot mat na namatay dagiti kagatwat. Dito iti ayan dagiti troso. 5 adadakal. Sa balila ang dagiti babasay. Hanggang apay nga awan damitan. Mas awak man iti panagpukaw da. Ama Pitong, sapsapulin nyo ka di dagiti troso. Uwan, Komar. Apay nga awan damitan. Nakaskas daw ngagpaiso. Ngambayan nyo na panunutan. Awan ti pakadaksan nyo kini Crisante. Tawang matroso, may ebidensya, may nakita da. Saan mabalay nga agpukaw latan, Komar? Adalakit tinangala. Uwen, ada nangala. No asino man, santa yun aduktalan pa. Nabayag nagpaiso sa anak-anak kapasyar dito'y balayo. Kumusta kayon kiniyanan siya nang Samara? Nasayaat mo't balasang ko. Naimbag ata imay ka. Kasapulak iti kasarsarita. Agmay may saak lang amin iti balay. Kas na, duha kayo lang. Nagsubli ni tatang ijay talon. Ang mga no napankit di ijay karayan. Napan nga ta nagkalapan niya. Saan anapan nagkalap na jay? Ang mga no napan nakinita na kiti truso nga ipapabasol na kinukuana nga inalada. Kasta ka di? Wen, awan ka numatin dagi jay atroso.
Ada nga ta sa bali, anangala, wano nangilumang. Nakakaskas daw mo, nagpukaw latan. Ay, kasi na di nakapapati. Anong pukaw latan, dagiti troso. Ngam kasla, inosente, magpasamara ken nana siya. Ay itinasaya at agsarsarita kayo laeng tinakmang isagana iti merienda. Saan kayo nagtaktak, nana siya na? Nalpas matlaangan nga da ka dito, Rodea. Iso nga, agmerienda tayo pa. Oray anya teraramidan da Crisante. Kastamad ka dagiti tao na. Sanda na masarakan dagiti trosa. Amo kababayan iti bilag ni inabakat. Abi nagkat di angin dagiti trosa. Adadalangit ka sa makan. Agsawar kayo iti bangkag kakadwa. Ang mga nodala iti kasamagkan dagiti troso. Talaga asaan na mamingka ni Crisante. Numasarakan da dagiti trosa. Amang ano iramraman da kapapasulan. Akalito na dito sa ko! Ha? Nagkaluwad da ita ako. At dalakit di pa kayo naigan na iti da ito. Ni Crisante. Pagturong dito kalapaw. Kadwa na ti talo at tao na. Ang nagdadakkel ti bagina. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.